Roi qui gen pouvoir. C'est pour Seigneur te aye ensemble avec tout ça qui sous lui. C'est pour Seigneur le monde entier ensemble avec tout ça qui vivent là-dedans. Les mette fondation terre nan fond la mer. Li fait chita sous gros la rivière. Qui moun qui gen droit monter sous monde qui pour Seigneur? Qui moun li kite entrer dans kay qui a pas pour li? C'est moun qui pas fait rien qui mal. Moun qui pas gen mauvais idée dans tête yo. C'est moun qui pas nan bay menti. Moun qui pas nan fait serment pour tromper moun. Seigneur va bénir moun comme ça. Bon Dieu k'ap délivrer là va faire grâce. C'est moun comme ça qui pour chercher Seigneur, qui pour chercher paraître devant bon Dieu Jacob là. Ou était l'into portio, l'ouvri battant portio, grand l'ouvri, pour qui gen pouvoir qu'à rentrer. Qui laisse qui gen pouvoir ça? C'est Seigneur qui gen force à courir là, li vanyan nan bataille. Ou était l'into portio, l'ouvri battant portio, grand l'ouvri, pour qui gen pouvoir qu'à rentrer. Qui laisse qui gen pouvoir ça? C'est Seigneur qui chef la maison jour. C'est lui-même qui gen pouvoir. Parole du Seigneur Jésus. C'est pour pouvoir Seigneur capable rentrer dans la maison la caille. C'est pour l'accompagner, c'est pour le cacher, c'est pour le couvrir en bas celle. Regardez si on malade, c'est pour bon Dieu capable toucher on laisse ça pour le visiter, pour le guérir, pour le chasser maladie ça, pour le retirer toute douleur, toute souffrance ou en dire dans la vie ça. C'est pour bon Dieu capable de un médicament spirituel qui pour soulager ou nan soya m'bakon qui soit traverser m'bakon nan qui moment difficile ou yé et bien que bon Dieu lui-même qui ouais toute bagaille lui-même qui compte toute bagaille lui-même qui ouais dans quel que soit lié dans quel que soit endroit côté c'est pour Seigneur capable toucher pour le visiter et pour Seigneur passer avec c'est pour le camper pour c'est pour le prendre défense ou dans l'instant pendant elle dormir c'est pour ange bon Dieu capable camper bon côté il dit lui protéger nous les nous dans danger ou bien dans quel que soit danger c'est pour le capable retirer que bon Dieu bénisse parole du Seigneur Jésus.